ويقول صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينتزع العلم انتزاعا، وإنما يقبضه بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndikulandireni nonse ku programu yathu iyi yomwe tikufotokozerana mwatsatanetsatane nkhani yokhudza chikhulupiriro cholondola cha Msilamu. Mu episode yapita ija timaperekapo zitsanzo zina ndi zina zomwe zikutipangitsa kuti inu ndi ine tiyambe kayi kuphunzira nkhani imene ya chikhulupiriro chomwe ndi al-aqida tisanayambe china chilichonse mu Chisilamu. Ndiye kwa inu amene mwatijoyina pompano, amene mukubwera ku channel chimenechi pompano ndikupemphani kuti mupange subscribe ndi cholinga choti mudzilandira ma update mu nthawi iliyonse imene inshallah tizikhala tikutumiza ma lesson. Ndiye mukayiona lesson yapita ija tidanena kuti tiperekabe zitsanzo zoti munthu wina aliyense mwa ifeyo amvetsetse kufunikira kophunzira aqida tisanayambe maphunziro ena aliyonseyo mu Chisilamu. Pali anthu amene amalimbikitsana pakati pawo kuloweza Qur'ani, ndipo kuloweza Qur'ani si chinthu cholakwika kwa basi. Chifukwa aliyense amene wawerenga kuchokera mu buku la Allah harfun wahida, harufu imodzi, munthu amene amapeza malipiro okwanira 10. Ndipo mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akunena kuti sindikunena kuti alif lam mim harufun, koma kuti alif payeka ni haruf, lam payeka ni haruf, mim so ndi haruf. Ndiye kuti pa alif lam mim munthu apeza malipiro okwanira 30. Ndiye ndi zabwino kwa basi kuloweza Qur'ani. Koma kungoloweza Qur'ani popanda kuyidziwa Qur'ani iyo zimene ikunena, zimenezo ndi zopsa kwa basi. Ndi zimenenso ambiri mu nthawi ino akuchita. Chifukwa akamamutcha munthu kuti al-hafidh akumamutcha uyo amene wangokhazikitsa Chiarabu mu mtima mwake, wangokhazikitsa Chiarabu mu mtima, koma chilungamo komanso kutsatira zimene Chiarabucho zikunena, munthu amene mumpeza kuti ali kutali kwambiri. Chitsanzo chabwino tikuchipeza mwa Ibn Muljim. Ibn Muljim ni mmodzi mwa anthu amene kumayambiriro adali munthu ala sunna, amatsatira sunna ndithu. Ndipo adali mmodzi mwa anthu amene masahaba radhiyallahu anhum ankampanga recommend kwa anthu ena kuti akaphunzireko kwa iye Qur'ani. Ngakhalenso Umar ibn al-Khattab mu nthawi yake adalemba kalata kumalembera anthu kunena kuti ndakutumizirani munthu amene alidziwa bwino Qur'ani kwa basi, phunzirani kuchokera kwa iye. Nde amamutumiza Ibn Muljim limodzi ndi kalata imene. So adali munthu onena kuti masahaba akamamuyang'ana amamunyadira. Koma Ibn Muljim adachita chinthu chonyasa kwambiri chimene chikutipatsa phunziro kunena kuti zili zabwino kwambiri kuti inu ndi ine tiyambe kayi nkhani ya al-aqida tisanayambe china chilichonse mu Chisilamu. Kodi phunziro lanji? Ibn Muljim ndi amene tu adamupa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, amene ndi mmodzi mwa makhulafa ar-rashidin al-mahdiyyin, khalifa womalizira makhulafa ar-rashidin al-mahdiyyin folo aja adaphedwa ndi Ibn Muljim. Ibn Muljim ankafuna kukwatira mkazi wina wake, ndipo mkazi ameneyu adampatsa Ibn Muljim makondishoni awiri ngati mahali, kunena kuti ineyo mahali yanga ndifuna zinthu ziwiri izi. Kwa munthu amene akudziwa chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala amayidziwa mahali imene mtumiki wa Allah adaphunzitsa. Ndipo kwa munthu amene sakuyidziwa dini ya Allah amangovomera zilizonse ngakhale mutu mwake muli Qur'ani. Ndiye mayi amene adamuza Ibn Muljim kuti amupangire zinthu zitatu ngati mahali. Choyamba mpatse madirham 3, chachiwiri akamuombolere kapolo, kapena kuti amubweretsere kapolo, mayi amubweretsere kapolo amene azimugwirira ntchito, ndipo chomalizira akamuphere Ali ibn Abi Talib. Condition yoyamba kupereka madirham 3 ndi yabwinobwino. Condition yachiwiri kukaombola kapolo ndi chinthu chabwinobwino. Koma condition yachitatu yokapha munthu kukhala mahali ndi chinthu chimene chili cholakwika kwambiri. Koma Ibn Muljim
pachifukwa chonena kuti adamukondetsetsa kwambiri mkaziyo adachita chinthu chimene chili cha haramu. Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an akuatchula machimo akuluakulu. Tikabwera mu sura Al-Furqan kunena kuti walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, ndi anthu amene samapanga dua kwa milungu ina, samapempha milungu ina kupatulapo Allah yekha basi. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, komanso samapha kapena kuchotsa mzimu umene Allah wauletsa kupatulako muchoonadi. Wala yaznun, ndipo sachita chiwerewere. So zati pa machimo akuluakulu chimo loyambirira ndi shiriki, ndipo mu Qur'ani mu chimo lachiwiri ndi qatlun nafsi, kupha mzimu umene Allah subhanahu wa ta'ala wauletsa, kuchotsa mzimu umene suli woyeneka kutani kuchotsa, komanso azina ndi kuchita chiwerewere. Ndiye muona kuti Ibn Muljim adachita chimo la namba 2 machimo akuluakulu. Tikabwera ma ahadithi mtumiki wa Allah makamba zonena kuti wanyoza makolo limenenso ndi chimo lina machimo akuluakulu limene ma hadithi likubwera ngati pa namba 2. Ndiye Ibn Muljim adapha munthu, komanso munthu wake osati chisawawa, munthu amene ali Msilamu, komanso ndikukhala khalifa. Zonsezo zinachitika chifukwa chani? Kupanda akida yolondola yomwe ena mu nthawi yathu ino ali nayo. Ndi chifukwa chake timanena kuti Asilamu tisathamangire kuloweza Qur'ani, Asilamu titamangireni kuphunzira kaye nkhani ya chikhulupiriro chathu, chifukwa tidzayamba kuwada anthu amene ali osayenera kuwada chifukwa chakutani chakuperewera chikhulupiriro. Pamene ena ake azatiuza kunena kuti izizi mudini mulibe, tidzanyasidwa nawo mpaka na kufika pati pamenepo, fika powapha ngati mene adachitira Ibn Muljim. Komanso tikabwera nkhani yokhudza Imran ibn Hattan. Imran ibn Hattan adali mmodzi mwa anthu amene adali odziwa bwino ma ahadith, apata fotokoza za munthu amene adaloweza Qur'ani mutu. Ndiye tikamuona Imran ibn Hattan adali mmodzi mwa anthu amene adali odziwa bwino ma ahadithi, ndipo amatenga ma hadithi direct kuchokera kwa maswahaba, mithla Aisha radhiyallahu anha, Abi Huraira, ndiye na kuchokera mwa iwo. Ndiye Imran ibn Hattan chidachitika ni chani? Imran ibn Hattan adali munthu otsata sunna, odziwa ma ahadith, koma adalibe aqida yolondola, adali wa maonekedwe osaoneka bwino. Ndiye adafusira mkazi kuchokera mwakazi amene adalowukira maswahaba amene timawacha kuti makhawarij, adalowukira mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam chifukwa yambirira mwa iwo adaonekera mnthawi ya mtumiki. Ndiye cholinga chake chidali choti mkazi amene atafufuza mbiri zake kuti ni mkazi wabwino koma ndi mmodzi wa makhawarij, chimene chidachitika nchonena kuti Imran ibn Hattan adali ndi nia yonena kuti mkazi amene yuyu amusinthe kumuyitanira ku as-sunna, ampange da'watu ila sunna. Ndiye chimene chidachitika Imran ibn Hattan atamukwatira mkazi uja namene anampanga yeyu da'wa. Ndiye fa asaba Imran ibn Hattan al-khariji, anapezeka zoti kumapeto kwake Imran ibn Hattan anasanduka kukhala mmodzi mwa anthu owukira maswahaba. Ndipo Imran ibn Hattan ankamuchemereranso Ibn Muljim pa zimene adachita pomupha ndani Ali ibn Abi Talib. So muona kuti sizikusiya malo ngati iwe wapezeka kunena kuti walumpha maphunziro ala aqida, chilichonse chimene ungaphunzire kandi fiqhi, kandi tafsir, kandi sira, kandi ulumul ahadith, kandi hifdhul Qur'ani, zimenezo sizingakhale zokupindulira iweyo mpaka na utaphunzira aqidatu sahiha. Chifukwa zitsanzo ngati zimenezi ndi phunziro kwa ife amene tili mu mbado uno, kuti tisanyengeke ndi kuloweza Qur'ani, tisanyengeke ndi kuloweza mahadithi, tisanyengeke ndi kudziwa zinthu za fiqh ngati aqida yathu iliyotani yosalongosoka. Ndiye ndikusiyeni manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala pa zitsanzo ziwiri zokhazi, ndikhulupirira kuti muli ndi chithunzithunzi tsopano chonena kuti tikuyeneka ife Asilamu tiyambe kaye kuphunzira za al-aqida tisanayambe maphunziro ena alonse. Ndiye timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti atipange mugulawo amene amaphunzira aqida ndi kupindula kuchokera ku maphunziro amenewo, komanso ndi kumagwiritsira ntchito maphunziro amenewa, ndicho linga choti Allah subhanahu wa ta'ala adziwayankha ntchito zawo. Komanso timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kutika mugulawo amene akusakasakadi maphunziro a aqida yolongosoka kuchokeranso kwa anthu amene alolongosoka. Chifukwa ena akusakasaka aqida kwa anthu amene akuyankhula zinthu zimenenso zili zosemphana ndi chiphunzitso cha mtumiki wa Allah
sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.